Keere leedhinoonni ayirradda daaataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti. Barraho noonketa odoo haane shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmo ani Deliili Qaasimiyo. Sa'u lemina shoole saate giddo assinoonni shoolu kumi ontu xibbinna honsayina honsu laaboratorete buuxonni xibbinna honsawo mannira koroonu vayrese afantinnonsata Fayyimmate ministeritte Dokter Liya Taaddeseti egensiissu. Xaphoomunni gobbankera vayrese buuxotenni leeltinnonsa manni kiiro lame kume sase xibbenna sajjina lee iillitino. Vayrese buuxotenni leeltinnonsa manni mittu xibbinna sajjina ontu labballonna Ontayina ontu meyata ikkitanna dirinsano mittunni kayse settayina honsu diri mereero nooreeti yinoonni. Qansichimmatenni baalunku Itophiyunnireeti. Vayrese buuxotenni afantinnonsa manni mittu xibbinna ontayina sasu Addis Ababunni, tonaa lee Oromiyu qoqqowinni, tonnu Amaaru qoqqowinni, sasu Hararete qoqqowinni, sasu Sumaalete qoqqowinni, sasu Wodiidi qoqqowinni hattono lamu Tigrayete qoqqowinniiti yinoonni. Koroonu vayrese ledo amadaminohunni ontu manni lubbamino. Xaphoomunni vayrese buuxotenni leelteennansa lubbaminno manni kiirono sajjiina lame iillitino. Wole widoonni beroo barra tonaasettu manni hurinnoha ikkanna kuri mereero tonaamittu Addis Ababunni, ontu Amaaru qoqqowinninna lamu Sumaalete qoqqowinni woyyaabbinotanna xaphoomunni konni xiwaninni woyyaawino manni kiirono sase xibbenna lamalayina honse iillitino. 2012 maarote dirinni Itophiyu xibbunni lee anga lopho maareekkitannota Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu egensiisi. Xaphoomu Ministerichi addi addi yannate hajubba aana paarlaamu miillanni ka'ino hedora tittirshu dawaro qolino. Biruktaati Biraanuti tittiro qixxeessitino, aananno garinni shiqishshanno. Bero barri paarlaamu hoshshasinni addi addi yannate hajubba aana tittirshu xawishsha uynohu Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu, koroonu xisso korkaatinni gobbate aana iillitanni noo miinju gawajjo mageeshsha iillitara dandiitanno hattono tenne yannara loonse lophate noo injo abbitanni noo gumi mageeshshaati yitanno paarlaamu miillanni shiqqinno xa'mora koroonu xibbi iillishanni noo gawajjo jawaata ikkiturono noo injoo horonsi'ne loonsanni hee'noonnihunni lee anga xibbunni ikkitanno lopho maareekkantannota buuxisinno. ከተማሪዎች በተጨማሪ ከ60 ሚሊየን ያላነሰ ህዝብ ለድህነት እንዲጋለጥ አድርጓል። Koroonu dhibbi korkaatinni rosaano rosinsanni gufidhino. Leewa miiliyoone daga buximate reqeccaabbino. Dhibbuno lame xibbenna tonaa sase aleenni ikkitanno gobbuwara fincamino. Lemina mittikki sani egennono ikko tekinolooje tirtannokki deerra iillino. Xaa geeshsha lamala miiliyoone manni amadamino. Shoolu xibbi kumi manni lubbamino. Afrikahono xibbenna settayina sase kume ikkanno manni amadamino. Itophiyahono kuni xibbi fayyimmate calla ikkikkinni baalante maaddera woy handaarrara fonqolanniiti afamannohu. Ikkeennano noo mitiimma injoote widira soorratenni horonsi'nummoro amandoonnita honse anga xibbunni lopho maareekka hoongummoro nafa lee anga xibbunni maareekka dandiinannita buunxoonnite. IMFno Tenne koroonu xisso hala'litinno yannara xibbenna lamalaho gobbuwa xibbunni zeero anga woroonni ikkitanno lopho maareekkitanno yite xawishsha uyiturono Itophiyu kayinni sase anga xibbunni lopho maareekkitannota ammantinno. Ninke kayinni xibbunni lee anga maareekkineemmota buunxoommo hajooti. Laaboraatoorete buuxo assatenna hikkiminnu owaante aate widoonni noo qixxaawo lainse xa'minoonniterano baalante qoqqowubbara sajjiina mitte ikkitanno laaboraatoorubba gatamarroonnitanna Ellu agani giddono tonaaonte ikkitanno laaboratoorra lende fannannitanna kunino xa assinanni hee'noonni sette kume laaboratoorete buuxonni tonaa shoolu kumi laaboratoorete buuxo widira lossannoho yiino. ባለፉት ሶስት ወራት ይህንን ብቃት ለመቀየር ሰፊ ስራ በመሰራቱ ዛሬ በሁሉም ክልል እና በሁለቱ ከተማ 31 ገደማ ላብራቶሪዎች ያሉን ሲሆን በቀን 8000 ሰው Konni albaanni laboratoore hooganke korkaatinni mannu aana malaatta la'niro nafa buuxate kayinni Wodiidi Afriki geeshsha ha'nanni. Xa kayinni sasu agani giddo assinoonni jawaata millimmonni sajjina mitte laboratoore baalante qoqqowunna federaalete lamu quchummara tuqinsoonni. Tonaa onte laboratoore ellu aganira lende abbinanni. Kunino xa assinanni sette kume laaboraatoorete buuxonni tonaa shoolu kumi widira lossa dandiissiissanno. 700 miiliyoone birrano koroonu xibbi gargarooshshira qoqqowubbate uynoonni. Baalante qoqqowubbarano mitto mittonko bocu miiliyoone ikkanno woxinni gargarooshshu uduunne hirre tuqinsoonni. Wole widoonni Tigirete daga wole daganna dagoominni badate assinanni harinshono ragimale ikkasenna Tigirete qoqqowira hasiissanno kaa'lo baala assinanni hee'noonnitanna mangisteno Tigirete daga miinju, dagoomittetenna poletiku handaarranni badhera higge gattara hasidhannokkita gobbate jirono wole daganna dagoomi ledo taalo beeqqitanninna horonsidhanni noota buuxisinno. በድርድር ህዳሴን መሸጥ በጣም ይከብዳል። ምክንያቱም 6 ቢሊዮን ብር ኦልሬዲ ከስረናል። አሁን ለመሸጥ ግድቡ እንኳን በዜሮ ቢባዛ ባለፈው ዓመት የከሰርናቸው 6 ቢሊዮን ብር ቢሊዮን ዶላር ያስፈልጋሉ። ይህንን ደግሞ ለመስጠት የሚያስችል አቅም ያለው የአፍሪካ ሀገር ያለ አይመስለኝም። ከትግራይ ጋር የሚያያዘው ጥያቄ ከዚህ ቀደም ለተከበረው ምክር ቤት እንዳነሳው አሁን ደግሜ መናገር የምፈልገው የትግራይ ህዝብ የተከበረ ህዝብ ነው። የትግራይ ህዝብ Hiddaasete kofatto baotenni gatinsummota sayisse hirtu yinanninke. Tigirete qoqqowira hasiissanno kaa'lo assinanni hee'neennanni Tigirete diina assine lallambanninke. Digaraho. Koroonu xibbira kaa'lo diassinoonni yinannitino kaphoho. Federaalete mangiste shoolina lee miiliyoone woxe Tigirete qoqqowira kaa'lo assitino baajeetete gobbaanni. Soorrote harinsho albaanni Tigirete qoqqowi baajeete 2 biiliyooneeti. Xa kayinni tonne bixxilla shoole biiliyoone widira lophitino. Hanafante uurritino gatamarshubbano ane albaanni hanafante uurritinote. Ikkeennano ani sufisiisoommo. Konni daafira babbadate hedo noonsa bissa dudubbannori kapho ikkinota Tigirete daga afa noose. የትግራይ ህዝብ ጸረ ደርግ ትግል ሲጀምር Koroonu xisso korinni addi addi loosu hoongira reqeccaabinorenna hudidhinore irkisatenni mimmito irkisa hasiissannota xawinsi. Itophiyu Ortodoksete amma'no Sidaamu ሀገረ ስብከት Daalle Lokka Abbayyunna Wonshi Beete Minete sasu xibbinna shoyilloo ikkanno mannira sagalete irko assitino. Yisaaq Fiqiru. Koroonu xisso ubbu kawa gobbate deerrinni mannu dodame loosirannori ajanna hudete reqecci yaannano la'nanni. Tennerano addi addi uurrinshubba irko assitannotenni mitte ikkitino Itophiyu Ortodoksete amma'no Daalle Wonshinna Lokka Abbayyu woradda Beete Imineteno mittimma gamba assitino woxinni sase xibbenna shoyilloo mannira intanni gide uyitino. Nesir Mohammedihu musliimete amma'no harunsaachooti. Ikkollana amma'note badooshshi hoolikkinni tenne kaa'lo afirasinni lowota hagiidhinota xawisanno. Galte dinoe dakkamake kedaamu xaanfeenna ikke bersishaan baabi ani qarre affe katama gaangabanna hakkuudha xaafeyo kune gartee mulaki gartee hagiirru beeqi mulaki. Wolootu kaa'lo assinoonninsarino fayyate korinni ittannore hoogge qarrante noota buuxisse tenne kaa'lo afiransanni hagiirraamma ikkansa buuxissanno. Bashsho huuccireno afireemmo, huuccireno afira hoogoommo, fule mullareemmo, dayeemmo hashshaati. Doogo fule afireemmo kuri dino, qarri'ya lowoho. Kayinni mulla giddete cifemmo haafa yee hareemmo, lubbo harissawae geikkeemmo, lubbotenni hudir ofollummoro reemmo, hudire reemmo. Hakko daafinni hareemmo. Maganu masaggawonsa, irko assantara galateemmonsa lowo geeshsha. Irko gamba assate komite borreessaanchi wedellichu Zinnaw Teshoomehu no. Tenne irko gamba assate kori qooxeessaho la'nanni qarramino manni heeshsho ikkase kule aanteteno kaajjinshe sunfanni yaanno. ከየአጥቢያው ከሶስቱም ወረዳዎች ከሎካ ወንሾና ሎካ አባያ ወረዳዎች ከሶስቱም 340 እንዲመለመሉ በማድረግ መጀመሪያን ለመመልመል Lemoo lemoo manna baalante amma'note uurrinshubbanni sasunku woradinni sase xibbenna shoyilloo manna doorre kaa'linoommo. Kaa'laahu noyekkire daallasu iima noorenna qarrantinoreeti kaa'linoommo. Xa hananfoommo. Loworeno rosicho afi'noommo. Tenne buxicho gobbara isonni koroonu loosira hooliro roore gawajjammeemmohura konne lede kaa'late loonseemmo. Komitete massagaanchinna Arseema huuccattote mini sooreessi Mel'aake Hiwet Qesiis Indash Indaalihu gobbate gobbayidinni afi'noonni xibbenna sajjuu kumi birrinni hirroonni gide irkinsoonni yee konne sufisiisateno loonsanni yiino. Ani tagalanni wolu hudete galawote በጣም ikkaakki አይምሮte ነው በጣም qarrisaaricho ikkeyo daafira dodamainni mannota kumite asseemmo insano sagale gilletenni itisanni dodama ella loosoommona በጣም teyo ደስ yinoe በጣም lowo manni iteyo daafira qatume galaakki indomi lame barra ite galaa Assoommo assootira Maganu kaa'leenna ikko daafira በጣም ኃይለት ደስ ነው። xa konni ka'a konni timirte adhinoommo linkeno hiitto assine uyineemmo gara no mannu hiitto kaa'laanke gede iso la'nanni hee'noommona konni qaxxalaawira ምክንያቱም xaano baasa kinna ቀነሰ dileelleyo xa baasa daafira mannu baase እንደገና hudete haray noonke keyo daafira xaano qaxxalleemmo hakkiina konni uurrinsomma dikkaho. Barraho irkote amanyooti aana leellinohu Yirgalamete quchumi kantiibi kalaa Yixini Belayihuno fayya ubbu kawa jiro gamba assate looso loonsanni hee'noonni yee xaano kaajjinshe sunfanni beetekiristiyaaneno quchumu gashshooti assanni noo riqote qeechase fulasenni galatasi shiqishino. የትኛውም ሃይማኖት ማሰሪያው ወይ ማጠንጠኛው በአቅራቢያ ያለውን ዜጋ ወይ ወንድሙና እህቱን ያጣውን እያበላ የታረዘውን እያለበሰ Hiitte amma'norano qaru coyese mulese noo qansicha rodoosi hooginoha itisanni kallinoha uddisiisanni nooseha kayise aanni harannote. Kawiinni roortino co'ichimma dino. Tini beetekiristaane konne assitinohura galanteemmo. Bayira loosootino. Tini irko baalante amma'note uurrinshubbara suffannohaati ikkanno. Barrahono gidu bullee lemoo kiilo, 3 kiilo ruuzenna hattono co'imma agadhinanni saamuna irko assinoonni. Wiinamu yanna lallawi garunni loosu aana hosa hoogasi koronu fayya taraawo ga'labbotenna addi addi uduunni waagi lexxora reqecceessitannonsakki gede yaadansa Alatta Wondi quchumi teessaano coyidhu. Quchumaho gashshootunna dagoomu bisubba ledo wiinamu yanna lallawi amadonna loosu aana hosanno hayyo aana hasaawa assinoonni. Yooseef Allaro tittiro shiqishanno. Alatta Wondi quchumi ga'labbote handaari farcote bissanna doogotenna hodhishshu hattono daga riqibbino bisubba koronu vayrese kaima assinno wiinamu yanna lallawi aana gutoomu hasaawa assitino. Tenne yannara quchumu teessaano coyidhanni koronu fayya gargadhate gobbate deerrinni fulinno wiinamu yanna lallawi quchuminsa giddo wo'munni wo'ma loosu aana hosa hoogasi gobbate deerrinnino taraawo hala'litanni daase hakko bikkinni dagoomu de'ne lexxitanni haram koronu fayya balba'lite daddalaano doogimale addi addi uduunni waaga leda moorunna mulqirate assootubba hala'la hattono loosu millimmo qiida fayyimmate yaaddonni ledote tii'u hekko kalaqqanninsa fantannota coyidhino. Uminsa widoonni gashshootunna ga'labbote bisubba ledo ikkite mitiimma gargaratenna wiinamu yanna lallawi loosu aana hosanno gede dilaalansa fultannotano coyidhino. Koronu vayrese koviid tonaa taraawo wiinamme aye yannannino roore lexxitanni harase fultinota gargarooshshu hayyubba loosu aana hosiisate xixxiibbannota ikka noose yinnohu quchumu biltsiginnu paarte borro mine loosu kalaqonna indastirete handaari sooreessi kalaa Temesgeen Geetaachohu ikkollana lallawu garunni loosu aana hosa hoogasi foonqe kalaqqinote yino. Hasaawu battala mixono konne lallawa qinaambetenni loosu aana hosiinse dagatenna gobbate keere buuxisiisa ikkasenni dagoomuno mangistetenna fayyimmate ogeeyye sokka loosu aana hosiisa hasiissannota huwachishino. Shoolu aleenni ikkino manni gamba yee ofolla, bisu xeertinye agadha hooga, doogimale waaga leda, agattote caatetenna shiishu minna fanne dikkira, maaske horoonsira hooga, lamu goommi motore oofaanchu gobbaanni hogowa, wi'late kuusamme ofollanna jilu ikkitubba hoolloonnireeti yiinnohu quchumu yoomine higgete allaalshi sooreessi kalaa Daawit Tunsiisihu lallawa sae leella mittu kuminni kayisse 200 kumi birri geeshsha hattono bikkinoonni yannanni usurunni qorichishshannota ikkasenni dagoomu ikkado qoropho assanno gede sokka sayisino. Odoo iillishinonkehu quchumu gashshooti daga xaadooshshi yuniteeti. Sidaami su'minna gamba assine eo ditaaltawona. Halamate moorrayi keeshshinotaati buunxoommohuna gamba yikkinni woyinim gamba yee mooramay keeshshe woxeeti yaate. Vayrese eo gamba assate aana iillishshiwo xiiwo maati? Manna usuranke albaanni kayinni ispeeshaali wedellu darrasanya xa'ma noosi. Dironke yannanke Gobbate deerrinni anfummontenni gede meyaate massagooshshinni eote ministeere. Mitte bixxille 2 biiliyoone aleenni gamba assino mineeti hendeemmohu. Wo'mu wo'ma asale agurtino. Biiroteno daye higarano yore e'eyo mannino no. Meyaata ikkoommoro minalbaat sayizeno la'nayi lawaena. Hamusete hawarro 12 saate odoo duumbaanni agarrinke. Daarrate woradira tayxehu dubbunna gargaru agarooshshinni haanja latishshanna miinja lossitannota mitte bixxille 9 miiliyoone haqqunna laalote sircho kaasa hananfoonnita woradu dubbunna gargaru agarooshshi borro mine egensiisi. Tittiro aananno garinni shiqqanno. Woradaho Geelwaacote olliira faajjetenni hananfoonni battalara woradunnihu dubbunna qarqaru agarooshshi borro mini sooreessi kalaa Deggifenyi Daannisohu dubbu agarooshshira garunni illacha tuga hoogatenni gobbankerano ikko qooxeessinkera qarqaru buujjamanna hattono laalchimma ajjanna la'nanni hee'noonni yiino. Kalaqamu agarooshshi anjenni diilallote akati soorro, moolle, hudenna xiwanu taraawanni daga gawajjannoikki gede assate sa'u dirra haqqu sircho kaasa hananfoonniha ikkanna sai diro lame bixxille sette miiliyoone haqqu sircho woradu deerrinni kaansoonnite mereerinni xibbunni settai lame anga aleenni ikkitannoti lattinnota sooreessu xawisino. Tayxeno mitte bixxille onte miiliyoone addi addi horo nooseha haqqunna laalote sircho woradaho baalante olluubbara kaasatenni dagoomu koroonu vayrese taraawo gargadhate ledo dubbu agarooshsheno kaajjishe harisanno gede assinanni hee'noonnita Kalaa Deggifenyi buuxisino. Dubbunna qarqaru agarooshshe kaajjishatenni qooxeessa haanja, biifadonna loosi'ratenna hee'rate injiino assatenni sae daganniha miinju wolqa lossitannota laalote sirchono hala'ladunni latinsannita kulinnohu kayinni woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Zemaachi Irxibiho. Tayxehu dubbunna kalaqamu jiro agarooshshi loossa yannara Annu annunku fayyimmate huluullo ikkinoha koronu vayrese taraawono gargadhinanni ikka hasiissannotano gashshaanchu huwachishino. Kaashshu amanyooti beeqqaano mereerinni mitu mitu uyitinno hedonni sa'u yannara kaansoonnihu haqqu sircho garunni agarooshshe assansanni qooxeessu latinnota kulte, xaano xiwana gargadhitanni dubbunna kalaqamu agarooshshe kaajjishatenni loosi'ratenna hee'rate injiino qooxeessi hee'ranno gede hixamanyite loossannota coyidhino. Odoo iillishinonkehu woradu gashshooti dagate xaadooshshi borro mineeti. Ayirrate daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Andelli Qaasimiho. Baalunkunni koroonu vayrese taraawo gargadhate qeechanke fula hasiissanno yineemmo. Keerunni.